Malagod la talaga ginbubuan, kun hin-o talagang willing la maghatag para kan baby, han Ayo la barangay, ano, Barangay Silangga. Opo. An willing po magkuan, maghatag ha iya han kuan, biskan la iya bulong, iya kuan, iya gatas, or oxygen naman la. Pero an akon talaga kuan, biskan diri na gud an iyang gatas, kay an iya gud la talaga bulong ngay-an an iya oxygen talaga, an kuan iya, kay danay, pag waray kasi nga an iya oxygen, biskan kaagahon, gindudulong ko gud iya ospital. Uy, ayaw. Ayaw. Ano man, tiya? Ay, ginaatake ko. Oo. Anay, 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 anay. Oh, anay. Waray na, waray na, waray na, waray na, waray na. Ihatag po yan. Yan. Wow. Salamat. One-Aaron po. Salamat po. Ma'am, salamat. Taga-diin ka, ma'am? Ah, taga Paranas. Kay sir. Adira na, kay sir, nga ni ma'am, nag-donate ka din. Adira. Oo. Mga kayasangkanan, ani ko tayo na may Metro Mall or ha Metro Stores na rin Catbalogan City. Kun diin may nadabyan ako, tikang ako CR. May doon takwa pa rin ha may Metro. May nakita ko nga nakahigda, no, nga bata, no? Tapos mag-inhay ra. So, na ano na ako ni atensyon ha ira kay baga nakikita gud naton, no, nga may problema an bata. So, ginpakianhan ko, gin-interview ko hi nanay kung pwede maka-interview ngan kung ano an ira panahon, bahin gusto nira umaron bulig. Pinaagi naton mga viewers sa Star Radio. So, nagpaunlak ko hi nanay hin interview, nga nadi mas kilalanon ta po kay may pinagdadaanan po ini hi nanay. Ngan an iya anak, walis na. Sige po. Pira naman po iya edad? 15. 15 years old. So, pagkatao gud sa ganito kaya? Oo. Ano man po? Kamusta man po iya? Ano iya pangangailangan? Iya po gatas, kuan, nga bulong para utok niya. Ngan hin oxygen. Diri nakakaon? Diri po. Since birth, tikang pagkatao gud niya, waray nakakaon? Kuan, kuan hiya. Anak ko. Kuan po hiya. Bali, mga kuan po, mga 2 ka tuig na. Maaram po hiya kumaon. Maaram po hiya magkuan, mag-ano. Bali, pag 2 niya ka kuan, di na nga akong pag-anak, kay iya nga 2 ka tuig. Oo. Waray pa ini hiya kuan, waray pa ini kabutang hiya ini. Kuan na ini, ini nga kuan hiya. Kuan ini na para may mabulig. Ini 2018, kamatay niya tatay niya, kay nagkamay-ada man hiya tuberculosis. Oo. Dito man hiya kakuan ha, kuan, EBR. Oo. So, kailangan gud niyo hin bulig, so mananawagan po kamo, ha? Oo. Sige po, Star Radio po. Ang kuan ini na, natatagan gali, natatagan na gali hadto ni kuan, ni Gov, ngay ni kuan, ni Mayor, ira man na nag-provide ini han kuan, pero yana waray pa hiya makakagkuan kay dara han kuan pa man kuno, waray pa kuno hiya nagkuan. Bali, yana pa nga kuan, yana pa nga Marso kuno iya kuan, schedule pag kuan. Okay. So, 15 years old na yan, no? Pero baga la yan 3 to 4 years old, ano? Baga la baby gud la iya. Oo. Grabe nimo sakripisyo, manang, ano? Kay waray man, diri man ako pwede magsiring han doktor nga kuan na la, inject na la para pagpakaturog. Kay diri man, sala man liwat ito kun ano ko. Ngan usa pa, diri man iya parehas han iba nga bata nga inin nabigay. Oo. Iya na ato gud. Kun ano na ako ihatag ha iya. At kuan gud iya. Diri gud iya nabigay na ato gud iya. Kaya itong kuan. So, Kulangan ko. Barangay Silangan. An akon laging kukuan kay pag once ngani nga diri hiya nakakainom han iya maintenance, ginaatake hiya. Nagaano man hiya? Pito ka beses sa kadlaw iya ginaatake. Ano man iya nararamdaman? Naninig-a hiya. Naninig-a hiya. Basta na akong ginkukuan. Ano po niya ngaran, ano man niya ngaran po? Von Aaron po, Basal. Von Aaron Basal. Kamo hi Nanay? Imalin po. Imalin Basal. Opo. An imo asawa patay na po? Patay na po. 7 ka tuig na po hiya. Oo. Kay kamatay na akon asawa, duha hira nga kuan, sabay hira duha nga kuan gin-atake. Hiya po an kuan, hiya po an akon po asawa an namatay, hiya po an kuan, hiya po an nabuhi. Okay, ano imo asawa may-ada liwat o ano? Bali, kuan po, gin-attack, ginkuan po hiya, inin, kuan, atake po hiya han heart. Heart, oo. Opo, hiya naman po, gin-atake hiya niya epilepsy. Opo. So, Tay, bangin po may mga nagkikita ha aton ha Star Radio, ano po nimo gusto nga kailangan nimo na bulig po? Bangin gusto po Kung pwede po, kuan la po, suporta la po para hiya, kuan, para hiya po mga kuan, kung gatas. Oo. Uy, nagkatayaw. Yeah. Ano man, tiya? Ay, ginaatake po. Oo. Anay, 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 anay. Oh, anay. Waray na, waray na, waray na, waray na, waray na. Waray na, waray na, waray na, waray na, waray na, waray na, waray na. Waray na, waray na. Waray na. Oh, waray na, waray na, waray na. Waray na, waray na, waray na, waray na. Oh, waray na, waray na. So, adi hira gihap ha may Metro, mga kasangkayan. Adi, ate, may ihatag po yan. Yan. Wow. Salamat. Bon Aaron po. May-ada po hiya kuan bugto, ada po Samar High la eskwela, grade 11 po. Salamat po. Ma'am, salamat. Taga-diin ka, ma'am? Taga Paranas. Kay sir. Adi ra na, kay sir, nga ni ma'am, nagbulig ka din. Adi ra. Oo. Siya ngani napansin. Nagpabutang po kasi kami han NGT. Kay kada kuan, ano, usa ka bulan po, duha ka beses po sa kada, duha ka beses po kami. Duha ka beses po kasi hindi ko papabutang ang NGT. Sige po. Picture lang po kami. Sige po. Sige po, mana, ha? Salamat po. Wow, ang bait naman ni Ma'am, si Sir. Sige po. Sige, ma'am. Ma'am, ano po niyo apelyido, ma'am? Family name la? Mejido po. Ah, Mejido po. Hello po, ma'am. God bless, sir. Thank you po. Star Radio po. Yan, na-timing, ano, wow, di po kasi kita Metro Mall or the Metro Stores, mga Catbalogan City. Napansin ko na talaga hi, adi hi, niya bata, 15 years old ngay-an hiya, nasiring hi ate, adi nanay, nakadira dinhi, nalatag paghigda didi. So, humapit la ako. Kasi kami nagpapabutang han NGT kay once ngani nga diri hiya mabalyuan han NGT, ginaatake hiya. Kay nangingitom, nangingitom man an iya, kuan, an iya suwon, an iya ginhawa. Ah, oo. Nay, nay, pira po an baga, pira gihap an baga, I mean, ano nimo masisiring ngadto kan ate nga nagbulig? Diri naton kilala, no, apelyido la niya. Damo po nga salamat, ma'am, kay naghatag po kamo kan baby, para kan baby. Oo. Dako na po ini nga bulig po ha iya. Mga pira gihapon, dako, no? Pira? Hala? 3,000 po. Wow. Thank you po. Damo po nga salamat. As in, umagi na dinhi ha CR, ano, lumabay la ato na ba nag-interview kita. Sir, ma'am, kay nabuligan po niyo na akon kuan, baby. Asya la ito talaga, kuan, sir, an akon ginkukuan. Kun hin-o po an willing, willing lang po magkuan, magkuan, bumulig po han akon baby. Waray problema po, biskan pira. Oo. Karawat ako, kay miski ngani, may nahatag gihapon ha iya, 20, 50, mas dako na an 50, dako na ito nga 50 pesos, 20 pesos, ano, oo. Opo, dako na ito nga pasalamat nakon, sir, kay an akon, an ito nga 50, ito nga 50 nga kuan, ito nga 50 nga ginahatag nira, sir, ha akon. Oo. Nakakapalit na ako han ira, niya suwak. Suwak an ako nakakapalit ito niya. Ngani kuan, oo. Iya nakakaon na niya. Ako kuan na niya. Ito nga 50, ito nga suwak nga kuan, duha na ka beses ito nga akon ginkukuan, kitimpla na ako ha iya. Pag waray talaga, pag waray talaga an kuan, danay tubig na la akon anay dinhi, papainom ha iya, may nga tuhog na. Oo. Sige po. Nay, ingat po kamo pirmi, unta maging, hin-o po ngaran ni nanay? Po? Ni baby, ni 15 years old na anak? Opo. Ulitaw na niya, kumbaga kuan, isipon, ulitaw na, ano dapat kun waray problema, ano po? Opo. Anong tawag gaya niya sakit? Siring han doktor? Epileptic. Epileptic. Epileptic, kuan po, seizure disorder. Pagkatawo gud, asya na ito hiya, or nag-iba la niya, kuan na? Diri po, pagkatawo niya, kuan, normal gud hiya. Normal gud hiya, balita. Nakaon hiya, nainom, nakuan, naduto hiya han tiyuhon. Pag 2018, nagkamay-ada hiya han kuan, han tuberculosis. Kasi ibutangan na hiya. Ah, nasugad na hiya, oh. Ibutangan na niya kay nagkukuan na naman an iya dinhi. Oo. Kay niya, an iya kuan kuno, UTI, an kuan. Siya ito nga gibutangan niya nini. Siya ito na nakabulig sa iya nini kuan. Talaga iya kuan, an iya talaga gatas nga kuan nga iniinom, Pediasure gud talaga, sir. Pediasure an iya iniinom niya nga gatas. Oo. Sa kay waray man kay an gatas niya kay kuan, ini, mahal man. Oo. Mahal man an iya gatas. Nakakapalit ako han Pediasure kung nakakahatag si Mayor nga ini kuan. Adi ka, para sa inyo na nga. Ay, salamat po. Sige po. So, sige po, ate, salamat po. Hinay kamo, hinay. Ako la gud la talaga ginkukuan, kun hin-o talagang willing la maghatag, ha. Para kan baby, han Ayo la, kuan. Barangay, ano, Barangay Silangga. Opo. An willing po magkuan, maghatag ha iya han kuan, biskan la iya bulong, iya kuan, iya gatas, or oxygen naman la. Pero an akon talaga kuan, biskan diri na gud niya gatas, kay an iya gud la talaga bulong ngay-an an iya oxygen talaga, an kuan niya kay tanay, pag waray kasi nga an iya oxygen, biskan kaagahon, nagindudulong ko gud iya ospital. Sige po.